Ia. Eratou veibilibili na veitavaleni le tolu. E rua rau yaca vata o Sikeli, dua yacana o Pita. Eratou sa kele ga i cakau, sa boko na ijini, sa tukuna sara vei ratou, ei, sa gauna me dua e masu. Dua vei rau na Sikeli. Ei, name, masu mo iko, yalovinaka sara. Va sara qo o koya vei nona yaca, name. O yau mada ga au sini lotu vinaka tu. Bau masu, me masu o Pita. Ko Pita. A qai va sara qo o Pita. Ei, o yau sini rawa niu masu. O yau se qai sasaga lesu tale tiko qo vua na Kalou. Me masu ga o no Fals qo, dua tale vei rau na Sikeli. Sa raici rau ruarua o rau ya, sa qai vaqo o Sikeli, raica. Au na gauna vaqo, au sa dau masu ga vakavavalagi. Masu ga vakavavalagi. Rau vaqo na le rua. Masu vakavavalagi se va Idia se va China. Masu ga, sa masu gauna qo gadrevi na masu. A va sara qo, kei tou sa cuvaki sobu ena masu. Masu sara, sa masu o Sikeli qo. Lord, the shark don't bite name. Name ya o nona yaca o Sikeli. Don't bite name. Don't bite me. Sa qai vaqo o koya. Bite Pita, na gauna ga e cavuka kina, bite Pita, sa va mai qo Pita. E, me bite-taki au tu vakacava, me. E a ga na itakitaki mai na yasayasa vakara, ni kalougata saka tiko.